Mae'n amser cyflwyniad agor y llyfr Tîm Eglwysi Cymraeg Caerdydd, gyda stori arall o Beibl Newydd y Storiwr, Hudson, gan bob ham. Tybed, beth fydd yn digwydd heddiw fel rydym yn agor y llyfr. Helo, a chroeso. Diolch am gael dod ato chi. Ni ydy criw Agor y Llyfr Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd. A heddiw, da ni'n mynd i ddweud stori o'r Beibl wrthoch chi. A mae yna le pwysig i blant fel chi yn yr hanes yma. Felly, gwrandewch yn ofalus. Odych chi wedi bod tu ôl i dor fawr neu griw erioed, lle nad oeddech yn gallu gweld beth oedd yn digwydd? Wel, yn y stori heddi, mae yna dor fawr o oedolion. Pawb yn gwthio eraill o'r ffordd mwyn iddyn nhw gael gweld Iesu a thynnu ei sylw. Heddiw, rydyn ni'n agor y llyfr yn y stori a elwir Iesu a'r plant. Fedra i ddim gweld. Galwodd gwraig ddall. Fedri di fy helpu fi, Iesu? O fedra i ddim cerdded. Galwodd dyn cloff. Iachar i Iesu os gwrdd i na. Fedra ddim clywed. Galwodd ffrind dyn byddar. Cyffwrdd ag Iesu a gwnadd e'n iach. Roedden nhw ym Hartman. Pobl gyda phob math o afiechydon. A theimla Iesu drieni droston nhw i gyd. Felly, fe wnaeth e beth allai i helpu'r dorf y diwrnod hwnnw. Meddai merch fach wrth ei mam. Fedra i ddim gweld. Mae gormod o bobl yn y ffordd. Meddai ei brawd bach. Fedra i ddim symud. Rydyn ni gyd ar ben ein gilydd fan hyn. Beth wedys di? Gofynnodd ei tad. Fedra i ddim clywed. Mae dorf yma mor swnllyd. Ysgusodwch fi. Meddai ei mam wrth un o ffrindiau Iesu. Roedden ni'n dyfalu a fedra Iesu weddio dros yn plant ni. Ydyn nhw'n sâl? Gofynnodd y ffrind. Na, dyn. O'n i eisiau gofyn i Iesu ofyn i ddiw i gwarchod nhw. O! Meddai'r ffrind yn ddiamynedd. Wel, fel y sylwch chi, mae Iesu ddyn prysur iawn. Mae ganddo lawer o bethau pwysig i'w gwneud. Llawer o bobl sâl i'w llechau. A hynna'n wir. Ychwanegodd un arall o ffrindiau Iesu. Mae oedolion yma sydd eisiau helpo. Fedr o ddim cyboli. Diolch yn gallu boddran efo plant. Enwedig plant sydd ddim yn sâl hyd yn oed. Meddai'r trydydd ffrind. Byddai'n wastraffu amser. Edrychodd y fam, y tad a'r plant ar ei gilydd. Wedyn edrychon nhw ar y llawr a throi adael. Roedden nhw'n teimlo'n drist ac yn chwythig. Dyma'r ferch fach yn rhwbio dagrau o'i llygaid a gofyn. Ydy hyn yn golygu na fyddwn ni'n gweld Iesu? Ond cyn i'w mam fedru ateb, galwodd llais arall o ganol y dorf. Arhoswch! Llais Iesu oedd e. Dewch a'ch plant. Does dim eisiau i chi teimlo yn chwythig. Ac fe edrychodd yn siomedig ar ei ffrindiau. Cododd Iesu'r bachgen bach a'r ferch fach a'i gosod nhw ar ei lun. Rhoddodd gwtsh iddyn nhw i cyfleidio y ddau ohonyn nhw a dweud. Gwrandewch, dwi eisiau i bawb rando, yn enwedig fy ffrindiau i. Ddylch chi byth gadw'r plant draw oddi wrtha i. Mae plant yn bwysig i mi a phawb arall. Dwi eisiau bod yn ffrind iddyn nhw hefyd.
Allwch chi ddim gweld? Mae Duw am i ni gyd bod fel y plant hyn, yn ei garu fel tad, yn trystio yno fe, yn llwyr. Wedyn, gweddiodd Iesu dros y plant. Rhoi cwtsh arall iddyn nhw, a'i hanfon nhw nôl at ei rhieni, gyda gwen fawr ar ei hwynebau. Weithiau, gall oedolion edrych yn hynod o brysur. Pa fath o bethau maen nhw'n gwneud drwy'r dydd? Gyrru, siarad, coginio, siarad, siopa, siarad, googlo a siarad. Wel, rydw i'n falch bod yna rhywun yn ein stori heddiw nad oedd yn rhy brysur i neilltuo amser i blant. Roedd Iesu yn ffrind arbennig i blant, a doedd byth yn rhy brysur i siarad â nhw, nac i wrando arnyn nhw chwaith. Heuwch eich llyged am funud, a meddyliwch pa mor arbennig y byddwch chi'n teimlo pan fod rhywun yn gwneud ymdrech i roi'r gorau i'r hyn maen nhw'n wneud mwyn treulio amser gyda chi. A nawr, rydw i'n mynd i ddweud gweddi. Ac os ydych chi am ei gwneud i'n weddi i chi, dwedwch amen ar y diwedd ar fôl i. Dduw annwyl, diolch i ti am y stori hon, sy'n yn atgoffa fod Iesu wedi neilltuo amser arbennig i'r plant. Amen. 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 Bod yna stori dda am Iesu yn croesawu plant ato. Gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau. Dyna ni am y tro. Felly, hwyl fawr tan y tro nesaf. Hwyl fawr. Hwyl fawr.